Cwricwlwm i Gymru, taith tuag at ddysgu pwrpasol. Mae Cwricwlwm i Gymru yn galw am ddish newydd o gynllunio cwricwlwm, un sy'n canolbwyntio ar gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y pedwar Diben. Mae'r gyfres hon o fideos wedi cynllunio i gefnogi eich prosesau wrth gynllunio cwricwlwm. Mae pob fideo yn cefnogi disgwyliadau ar gyfer cynllunio dysgu drwy lens un o'r 6 maes dysgu a phrofiad o fewn fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Byddwn archwilio sut y gellir gwella cynnydd dysgwyr drwy ddylunio profiadau dysgu a phwrpas, gan wneud penderfyniadau bwriadus ynghylch pam fod dysgu penodol yn bwysig ac yn deilwng o gael ei gynnwys yn ein cynllun cwricwlwm ar lefel ysgol. Yn y fideo hwn, byddwn nhw'n canolbwyntio ar faes iechyd a lles, fel cyfrwng i gefnogi dysgwyr i wireddu'r pedwar Diben. Mae corff, meddwl a chydberthnasoedd iach yn bwysig mwyn i ddysgwyr ddelio â chyfleoedd a heriau bywyd, a deall sut i barhau i fod yn iach, yn hapus ac i ymdopi â thrafferthion bywyd. Mae'r maes hwn yn darparu strwythur holistaidd ar gyfer deall iechyd a lles. Mae'r maes hwn yn cynnwys cydrannau allweddol, iechyd a datblygiad y corff, iechyd meddwl, lles emosiynol a chymdeithasol. Tra bod gan bob disgyblaeth yn y diniaethau chorff penodol ei hun o wybodaeth, sgiliau a phrofiadau, mae'n helpu dysgwyr i werthfawrogi sut mae gwahanol elfennau'n gysylltiedig â'i gilydd, ac mae'n cydnabod bod iechyd a lles da yn bwysig i alluogi dysgu llwyddiannus. Serch hynny, gall y pwrpas hwn fynd ar goll os ydym ond yn cynllunio'n cwricwlwm, dim ond ar y ddysgu corff y wybodaeth neu ei gysylltu'n fras a phwnc neu thema. Yn hytrach, rydyn ni eisiau ddysgwyr wneud synwyr o'i dysgu a gweld sut mae'n cysylltu â phethau eraill maen nhw wedi'i dysgu. Mae'r hyn sy'n bwysig yn y maes hwn wedi fynegu mewn 5 datganiad sy'n cefnogi ac yn ategu ei gilydd ac ni ddylid ei hystyried ar wahân. Mwyn cyflawni'r dull holistaidd hwn, dylai athrawon ystyried pob un o'r 5 datganiad wrth gynllunio gweithgareddau. Gyda'i gilydd, maent yn cyfrannu at wireddu 4 Diben y cwricwlwm. Wrth gynllunio cynnwys cwricwlwm, mae angen i ni sicrhau ei fod yn caniatáu ddysgwyr wneud cynnydd yn y ffyrdd a ddisgrifir yn yr egwyddorion cynnydd. Yn ogystal â dyfnhau dealltwriaeth o'r syniadau a'r disgyblaethau yn y meysydd, ei nod yw i sicrhau bod dysgwyr yn dod yn fwy effeithiol ac yn cael eu cefnogi i wneud cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu hyn i fynd i'n afael a syniadau sy'n gynyddol heriol. Enghraifft, efallai bydd dysgwyr yn cael profiad o ddysgu am bwysigrwydd bod yn ddiogel ar-lein. Gall hyn ddeillio o sawl pwnc disgyblaethol a gall godi sawl gwaith trwy gydol addysg dysgwr. Ond heb ddeall pwrpas y dysgu ar bob pwynt, efallai y bydd dysgwr yn ei chael anodd gweld y pwysigrwydd a'r ffactorau ehangach a allai effeithio ar ei iechyd a'i lles a pherthnasedd y dysgu hwn wrth iddynt datblygu. Mae dysgu a chymorth o ran iechyd y lles yn hanfodol mwyn i ddysgwyr allu delio ag amryw o heriau, gan gynnwys pa mor gyffredin yw cyfryngau cymdeithasol ac aflynyddu ar-lein. Mae'r rhain, yn hyd a heriau ardducaol eraill, yn debygol o gael effaith pellgyrhaeddol ar les a iechyd meddwl a chorfforol dysgwyr. Mewn dull sy'n cael ei liwio gan gynnwys yn unig, mae perygl i ddysgwyr ganolbwyntio ar ddysgu am agweddau ymrwyl ar wahân, pan mae'n dod i gadw'n ddiogel ar-lein a chael dealltwriaeth arwynebol o'r pwnc. Efallai, na fyddent yn sylweddoli ystyriaethau ehangach ac effaith y cyfryngau cymdeithasol a thechnoleg ar ei bywydau, megis sut i adnabod risgiau cyffredin ar-lein, eisiauiaru a cheisio cymorth, ystyriaethau cyfreithiol, pwysigrwydd cydberthnasoedd iach a datblygu strategaethau i liniaru unrhyw aflynyddu gan gyfoedion a seibwrfwlio. Sut i ymddwyn yn ddiogel a chyfrifol ar-lein, dylanwadau cymdeithasol a sut i ddatblygu'r sgiliau a'r ddealltwriaeth i wneud penderfyniadau cadarnhaol. Amser sgrin a gor-ddefnydd o gyfryngau cymdeithasol a'r effaith negyddol ar iechyd a'i lles, datblygu strategaethau i gynnal iechyd meddwl a lles emosiynol cadarnhaol, deall y berthynas rhwng iechyd meddwl, y defnydd o gyfryngau cymdeithasol a'r effaith bosibl ar ddelwedd corff. Trwy wreiddio diogelwch ar-lein ar draws y cwricwlwm, mae dysgwyr yn cael dealltwriaeth eang a dofn o'r materion a'r risgiau. Mae hyn yn datblygu ymddygiadau cadarnhaol ac yn rhoi wybodaeth ar sgiliau i ddysgwyr liwio'r byd digidol mewn ffordd diogel. Bydd y dull eang hwn yn cefnogi dysgwyr i ddatblygu meddwl beirniadol mwyn gwneud penderfyniadau mwy diogel ar sail eu gwybodaeth. Bydd yn canolbwyntio ar ddysgu am gydberthnasoedd iach, archwilio sut i atal seibwrfwlio ac aflynyddu,
a bydd yn cefnogi dysgwyr i ddeall effaith ei ymddygiad ar-lein a sut i ddelio â digwyddiadau negyddol a newidiol. Mae diogelwch ar-lein yn elfen holl bwysig o'r cwricwlwm i Gymru ac mae egweddau allweddol y cwricwlwm yn cynnwys maes dysgu a phrofiad iechyd a lles. Mae dysgu yn y maes hwn yn holl bwysig. Dylai dysgwyr ddeall sut mae technoleg yn effeithio ar eu bywydau a sut i wneud dywisiadau da ar-lein. Mae hyn yn cynnwys gwybod beth yw'r risgau, cadw'n ddiogel mewn rhyngweithiadau ar-lein a bod yn ymwybodol o faterion cyfreithiol a chymdeithasol gan gynnwys y cyfryngau cymdeithasol. Fframwaith cymhwysedd digidol. Trwy elfen dinasyddiaeth, bydd dysgwyr yn dod i ddeall sut i fod yn ddinasyddion digidol da sy'n cyfrannu'n gadarnhaol at y byd digidol o'i cwmpas. Bydden nhw'n barod am egweddau cadarnhaol a negyddol y rhyngrwyd ac yn datblygu strategaethau i'w helpu wrth iddyn nhw ddatblygu ddefnyddwyr a chynhyrchwyr cynnwys, ac addysg cydberthynas a rhywioldeb. Nod y cod addysg cydberthynas a rhywioldeb yw mynd i'r afael am materion fel bwlio, cysineb at fenywod, aflynyddu rhywiol a gwahaniaethu. Mae diogelwch ar-lein yn nodwedd allweddol o'r cod. Mae'n helpu dysgwyr i ddeall yr angen i gadw'n ddiogel ar-lein, y camau sydd ei hanen i amddiffyn eu hunain, a phryd i rannu profiadau gyfudus neu anghyfforddus ag oedolyn y maent yn ymddiried ynddynt. Mae hefyd yn helpu dysgwyr i ystyried sut i ymateb i ymddygiadau gwahaniaethol, amharchus a newidiol ar-lein ac oddi ar-lein. Wrth i Cwricwlwm i Gymru esblygu, rhaid i ni symud o'r dull dysgu cynnwys yn unig hon, sy'n blaenoriaethu'r beth, i ddull newydd sy'n blaenoriaethu'r pham o ddysgu. Mae'r dull newydd hwn yn cefnogi dysgwyr i weld perthnasedd a phwrpas ehangach pwnc neu fater drwy ei ailfframio fel enghraifft sydd wedi'i dylunio i archwilio cysyniad, proses, thema neu egwyddor fwy. Mae hyn yn galluogi pob ysgol a lleoliad i ddeall sut mae fframwaith y Cwricwlwm i Gymru cenedlaethol yn cael ei ddefnyddio i lunio dysgu sy'n adeiladu ar yr hyn y mae eich dysgwyr eisoes yn ei ddeall ac wedi'i brofi. Fel hyn, gallwn barhau i gynnwys pynciau gwybodaeth, sgiliau neu brofiadau penodol, ond trwy fyfyrio ar a chwestiynnu'r pham o ddysgu'r pwnc neu'r thema honno, gallwn ei ddatblygu i fod yn brofiad dysgu cyfoethocach a mwy pwrpasol. Gan fynd yn ôl yn awr at yr enghraifft o ddiogelwch ar-lein, wrth i ni barhau i ofyn pham, mae pwrpas ein pwnc yn ehangu fwy. Enghraifft, gyda Iechyd a Lles, mae datganiadau o'r hyn sy'n bwysig wedi'i cynllunio ar gyfer ei defnyddio gyda'i gilydd i archwilio pwnc yn holistaidd. Felly, pan fyddwn yn edrych ar ac yn addysgu diogelwch ar-lein, rydym nawr yn gofyn cwestiynau fel sut mae gweithgarwch ar-lein yn effeithio ar iechyd corfforol, neu iechyd meddwl a lles emosiynol? Sut all cyflwr emosiynol penodol effeithio ar farn sefyllfaol? Pa ddylanwadau cymdeithasol sy'n gysylltiedig â diogelwch ar-lein? Sut allai rhyngweithiadau ddylanwadu ar ymddygiad pobl? Beth mae'n olygu i gydberthnasoedd? Sut mae dysgwyr yn cael ei darbwyllo gan ddylanwadwyr cyfryngau cymdeithasol? Sut gall iaith a phrofiadau amrywiol gysylltu unigolion a grwpiau? Gan ddisodli'r arfer o addysgu materion neu dechnegau ar wahân gyda ffocws y ddealltwriaeth gysyniadol ehangach o iechyd a lles, rydym yn symud dysgwyr oddi wrth y teimlad ei bod yn gweithio trwy restr o bynciau digyswllt, i le gallent weld cysyniadau ehangach a llunio cyfylybiaethau a chysylltiadau rhwng gwahanol feysydd eu cwricwlwm, gan greu profiad dysgu cyfoethocach, mwy dymunol a phwrpasol i bawb. Felly, beth nesaf? Gallwch gael ragor o gymorth ar hwb i'ch arwain ar eich taith i wireddu'r Cwricwlwm i Gymru. Mae addysg yn Nghymru yn esblygu mwyn sicrhau bod ein pobl ifanc yn meddu ar wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau a fydd yn ein cefnogi nawr ac yn y dyfodol.